Sæl, byrja að segja bara innlega til hamingju með hennan frábæra titil. 20. sigur á Snæfell hér í kvöld. Hvað er að gerast? Hvað sigur þið þennan heldur? Við vorum bara einbeittar. Ég meina að við mistum Birnu og ég held að það gefa okkur auka kraft þess að koma og klára bara. Það var ekkert erfitt að, ég meina, þú veist, þurftu að breyta miklu í leikskipulaginu fyrir þennan leik út af því? Nei, ekki það miklu, við erum náttúrulega að dreifa betur, Þóra fór í fjarkann og þannig en annars var þetta bara mjög svipað. Þetta virtist, já, eiginlega bara allt ganga upp hjá okkur, ég meina, þetta er stærsti sigur ykkar á Snæfelli í vetur og hann kemur í lokaleiknum. Er hjartað svona stórt í þínum stöllum? Já, ég held að það. Nú hérna er ykkur spáðið að hvað, 5-7 seti, ég meina það fer eftir bara ákvaða miðluferð fyrir tímabilið. Hvenær fór það svona dag upp fyrir ykkur að mögulega væri þetta möguleiki? Við vorum okkur margt með í byrjun tímabilið að komast í úrslagkeppnina og ég meina við breyttum því ekkert, þetta hefur verið að standa svona vel og við gerðum það og þetta var bara geggjað, en komast hingað og vinna tvöfalt. Enn og aftur til hamingju með þennan titil. Kannski fæði að spyrja aðeins út í þig, verður þú í Keflavík treyju næsta haust? Já. Ok. Frábært, takk.